Berbondong-bondong lewat kampung sini lu kagak pada permisi. Apa lu kagak tahu kalau nih hari nih pagi juragan gua lagi ada hajatan? Bang, juragan gua cuma bisa bilang, gede-gede si bambu betung tumbuh menyundul bersilang-silangan. Ini ada apa nih, bang, pada kumpul-kumpul bawa barang berserta rombongan? Ini hari ini pagi gua mau tahu lu dari mana, mau kemana bawa rombongan. Waduh, waduh, Bang. Ini hari abang apa galak amat ya? Abang sarapannya jangkrik. Ronto tadi pagi. Bang, sebelumnya saya mohon maaf, Bang, kalau kedatangan saya, Bang Fikri dari Kampung Ceker, kurang enakin di hati abang, saudara semua sekalian. Sebelumnya saya ucapin, Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, tadi kalau kata bang potong sebatang kudu saya raut-rautin petir jambu pelurunya buat si petokan. Bang, kalau emang tumbuh menyundul bersilang-silangan, potong sebatang bareng-bareng kudu abang raut-rautin. Nih hari Bang Fikri datang mau bareng beserta rombongan, udah barang tentu ada niat yang mau disampaikan. Oh, jadi abang datang kemari ada maksud dan tujuan. Begitu adanya. Bang, kalau emang potong sebatang kudu saya raut-rautin petil jambu pelurunya buat sepeltokan. Kalau abang datang kemari ada yang mau disampaikan, saya kepengen tahu kira-kira urusan apaan. Oh, jadi abang belum tahu kira-kira Bang Fikri datang kemari urusannya apaan? Lah, gua belum tahu, orang gua lagi jaga tuh di situ, dipanggil kemari. Buset, jadi abang belum tahu? Belum tahu gua. Gua tanya lu sama juragan gua nih. Tanya sama juragan lu. Kayaknya lu keder lu. Bang Fikri, sebelumnya saya mohon maaf nih kalau kedatangan Bang Fikri nih hari di pagi udah ngomong apa belum sama ini besan? Udah. Tuh Bang, lu kagak denger Bang Fikri nih hari datang dia udah ngomong. Udah ngomong apaan? Udah ngomong kalau di pagi dia mau datang kemari. Sekarang gua mau tanya, lu orang sini yang pernah kontrakan? Lu kagak kenal gua. Gua kagak tahu. Lu kagak tahu tuh kontrakan 10 pintu punya siapa? Gua punya abang. Lu kagak tahu itu punya siapa? Iya, punya abang. Lu kagak tahu? Kagak. Ya, gua juga kagak tahu itu punya siapa. Mana kali punya abang? Lah, abang terusin. Lah, gua yang sering nongol di TV. Oh, saya abang aktris. Saya sering main sinetron. Iya, abang sutris. Artis PA. Oh, artis. Artis. Siapa? Lu kenalin? Siapa? Rido Roma. Oh, Rido Roma itu temen kaleng biskuit Khong Guan. Buset, itu mah biskuit Roma. Oh, beda ya? Beda. Bang, tadi kalau kata abang petir jamu punya si peletakan lantarannya berbidik si burung merpati. Nyari Bang Fikri kata abang datang kemari lantaran apaan? Udah barang tentu Bang Fikri datang kemari lantarannya si jantung hati. Si apaan itu, Bang? Si jantung hati. Jantung hati. Iya. Bang, gue bilangin di sini yang namanya jantung hati kagak ada. Apaan? No, jantung pisang banyak di kebun. Bujang, lu kata gua tukang pisang. Mau gue bersihin? Oh, enggak, gua punya banyak. Jadi lantaran apaan? Bang Fikri datang kemari lantaran perempuan. Lantaran perempuan. Begitu adanya. Bang, di sini yang namanya perempuan banyak. Nonya gue yang lagi di salon juga perempuan. Sekarang lu sebutin nama perempuannya siapa? Bisa orang ribet banget nanya mulu. Gua tanya dulu sama juragan gua. Bang Fikri datang kemari lantaran siapa, Bang? Kayak si Kria. Gua apa? Po SJ Kria. Kria. Panggilannya? Tuh, lu denger kagak? Siapa? Mpok Ais. Ais. Iya, begitu. Bang, gue bilangin di sini yang namanya Mpok Is Hah? ada tiga. Buset, banyak amat. Sebutin. Yang satu tukang nasi uduk. Yang satu tukang gado-gado. Lah iya. Yang satu anak juragan gua. Waduh. Nang bapaknya siapa? Tuh, udah yang bapaknya gua lupa. Dulu, gua nanya dulu. Bang Fikri namanya siapa ini, Mpok Is? Bahrudin. Mpok Wis binti Babe Bahrudin, apa kenal? Lah, itu mah anak juragan gua, Bang. Begitu adanya. Oh, jadi nih Bang Fikri yang dari tadi ditunggu-tunggu. Begitu. Bang, kalau emang lontarannya berbidik si burung merpati berkepak hilang anginnya sampai ke kampung Cibatu. Kalau abang datang kemari lantaran si jantung hati, nih abang kudu langkain saya punya palang pintu. Ah, apa lu kata tadi, Bang? Langkain. Ini lu semuanya pada selonjoran. Lah, busi salah. Ini. Mata tadi lu kata? Langkain. Ini lu semuanya pada selonjoran. Bergolangkai satu persatu. Busret, lu kira gua gajugan? Lu katanya suruh langkain. Maksud saya berjaban main pukul, Bang. Bang, orang jabanan pukul. Si Jawara gua berdua doang, ini dia berempat. Keluarin. Tadi katanya datang kemarin bukan keluar jawara. Ini Ini Jawara. apa biji saga? Buset. Lah, ini baju hitam baju merah, bukan biji saga. Lu keluarin. Bang, salah apa? Ah? Salah mangap, mangap, ya mangap. Mangap, mangap lagi lu. Apaan terus? Bang, kebun nanas jalannya lurus ke kampung rawa di Semangka. Kalau ayo udah ngejalanin jelas, ada perawan pada suka. Suka ngapain, Bang? Suka jitakin. Musik yang mana, musik main itu? Bocah kecil-kecil galak mana? Ada gumo. Kagak, lu tadi apa nembak-nembakan gitu kayak kalong? Itu jurus beksi. Oh, jurus? Beksi itu. Oh, jadi kalau gue dapetin anak perawan sini kudu jago main silat. Kudu jago main pukul. Kudu jago main pukul. Itu yang saya cari. Bang, orang ceker juga udah nyiapin ya kalau abang yang minta ya begitu. Ya bang, tadi kalau kata bang lontaran ya, apa mana tadi? Kepak hilang angin. Kepak hilang anginnya sampai ke Cibatu, mampir bertamu jamuan si kue putu. Kalau emang persyaratan kudu ngelangkain abang punya palang pintu, nih abang saya juga udah siapin jawara yang nomor 1. Buset, jawara lempeng banget kayak bambu tuh bang. Buset. Bang, asal abang tahu semalam di orkes 10 orang mati. Oh berkelahi. 10 orang mati. Iya berantem. Di orkes 10 orang mati. Iya berantem itu. Lagi joget pada ketiban salon. Oh berantem kali. Bang, gua punya pantun buat lo. Lo keluarin. Ijo-ijo si daun sawi, belinya jauh di kali Semarang. Kalau emang abang tahu jago-jago Betawi, nih saya dikit buka permainan. Musrik. Musik. Cukup. Itu baru sarungnya, belum golok ya? Biar dia rasa. Kasih tahu. Kasih tahu lawan. Lu sebelah sini itu musuh, lu lihat baju lu. Banyak ribut. Baju lu lihat. Oh iya salah ya? Salah. Ah, pulang gua boncengin lu. Jawara lu ya keder. Kagak ada lagi apa? Jagoan lu keluarin. Lah ini gua, biarin gua yang turun, lu pegangin. Mana jawara lu? Lono, di banget. Gua lawan lu. Jadi lu lawan gua. Iya, mau apa lu? Lu keluarin pantun lu. Bang, kenang si gampang geromong, menang sambut talu keprek-keprek. Depan gua jangan sombong, jangan songong, gua liat tampang mulut lu kayak anak tekek. Gua dikata anak tekik. Ya kalau ngomong suka bener dah. Lu samanya aja ke dia. Bang, kalau emang gendang sambut bertalu keprek-keprek, prap. Mulut gua di sini. Oh. Bang, kalau emang gendang sambut bertalu keprek-keprek, perapat prepet bunyi trompet. Lu kata tampang mulut gua kayak anak tekek, tapi banyak perawat sini bang yang pada kepelet. Lu buktiin. Gua pantun. Lu pantun doang. Pantun gua. Gua usah lama-lama dah, Bang. Lite subuhnya hitam dipasang buat menerang. Ini hari kita berantem tak buktiin. Siapa yang bakal menang? Udah. Gua kalah. Besok lu mau ulang tahun. Ah, Bangun. lu tadi galak banget lu bebrak-bebrakan lu. Gua udah terima jawara gua dijatuhin. Lah lu kagak terima. Mana lawan gua? Lah itu gua lawan. Ah, lu gua tungguin juga lu. Biasa tadi. Gua cek Apa lu? ya. Lalu lawan gua. Gua lawan lu. Bang, gua kenalin jawara gua yang sering main sinetron. Lah, Lu siapa? tahu sinetron GGS? Ya. Lu tahu? Ya. GGS. Iya, tahu. Majalana. Ya. Ganteng-ganteng sering gila. Gila. Kayaknya mirip sih bang, kayak orang gila. Bang, gua punya pantun buat lu, Bang. Keluarin. Bang, terbang tinggi si burung dara. Tuh burung dara nemplok di atas pohon. Bang, gua pengen nanya. Ini sebenarnya jawara apa tabung galon? Emang sama bang badan lu. Sama. Lah gua juga ada. Bang, udah langka si pohon bidara, batangnya besar, kuda bang pikul-pikul. Maksudnya? Lah saya juga pengen nanya, ini bibir apa ujung pacul? Lain biar lu rasa. Iya lancip banget bener. Sama, itu bibir lu sama kayaknya. Bibir lu sama gua sama. Lu sama, lu bertiga tuh bibir lu. Bang, beli kentang sedikit mau nantang. Gua pukul, gua tangkis. Udah bang, gua angkat kaki gua. Bisa semua ada, Cing. Al terusin. Gua pukul, gua udah bang. Buktiin. Fight! Fight! Bantuin gua, bantuin. Apaan? Bantuin. Lu kagak sanggup. Buset, kagak Ya, sanggup. Katanya Gitu lu ya tadi. Bocah bisa banget ngindar. Licin banget kali. Licin banget kayak ingus. Tadi kan baru jatuh. Lah gua tadi jatuh bercanda. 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 Lu kayak main krok-krokan lu. Keroyokan. Gua ganti. Lu ganti. Gua tanya dulu jeroan gua. Jeroan terusin kagak? Keroyokan ini. Lu kuat ya, Mek? Kalau juragan suruh terus, biar nerusin lu susah amat. Ini berani. Ah, Lalu berdua juga. lu juga Raki. Gua kecil banget, lu gede banget dua. Jadi. Musik. Woi, woi. Apa-apaan lu di sanggar kalau begini? Lu semalam latihan kagak begini. Ah, gua dibayar pakai duit beneran. Ah, taruh, nanya lagi dah. Jeroan terusin kagak? Pakai golok ini. Sama ya. Apaan begini apaan? Orang lu mau dinding baik. Sang terakhir pohonnya abang. Oh, bang udah ini. Woi, woi. Kasih masuk kau jurang gua. Ah, gua bilang enggak apa. Nasi, sama gua. Taruh aja sana. Lagi dimbain lu. Jangan, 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 jangan. Sunatin aja, sunatin. Gua ikhlas, gua ikhlas. Lagi gede banget jatuh lagi lawan dia. Ini temen lo jatuh girang banget. Biarin, biarin. Rasain lu manfaat lu kayak kepol lo. Hah? Lo galak banget sih tadi lo bobrak-bobrakan aja, sekarang lu bantingin lo. Bagaimana? Nah, tar dulu bang. Itu gua denger-denger kayaknya juragan lu bisa main beksi bang. Beksi kongdur tuh kayaknya. Wah, jadi lu mau nantangin juragan Lah gua? gua mah kurang puas bang, gua pengen lihat coba. Gua Bang Fikri disuruh jalanin jurus kalau begitu. Bang Fikri sanggup. Lah kan Bang Fikri anak besi Kongnur. Lah kagak boleh masuk kalau kagak jalanin jurus mah bang. Oh, pantun, pantun nggak? Boleh, ikutin aja kalau mau. Wewe, Wewe, anak Kiber. anak Cikibur. Muka gue, Muka gue. kayak Justin Bieber. Kayak Justin Bieber. Bagusan. Lanjut. Musik. Udah jangan pada banyak-banyak lu pada gumoh. Aduh, bukan main lu. Bagaimana? Aduh, saya rasa-rasa cukup dah bang. Cukup. Persyaratannya udah abang penuhin semua. Jadi Bang Fikri boleh masuk ke dalam. Kalau kata juragan saya mah bang, petik mangga bertangkai tiga kampung babakan nama satunya. Juragan saya bangga, juragan saya bahagia kalau emang Bang Fikri yang jadi mantunya. Juragan saya cuma bisa bilang bang, ahlan wa sahlan wa marhaban ustaz rombongan. Assalamualaikum, ahlan baik. Waalaikumsalam.